Malah raris marerepan tur manik makulem angganita. Bali raris. Kawéntenan punika raris makawinan ledang, ledang sayuwakti. Pikayunan Ida Berah. Durus ingkang saking Amarta. Raris ngaturang sembah pangubakti agung paranami. Gumelang titiang ring sajeroning satua carita, ulun sajeroning paruman angganita dalem marutuhang sampun. Paman pun mapih linggih gelah, anaké buka pamané jani ada, pari dapdap di genah gelah. Iya. Iya. Betara, Betari di Parhyangan Idané tuang, tuang. Nadya manut. Sami palaksanayang yadnyané punika. Wah. Sang yadnya, widnyané sang kandik Ida Sang Hyang Widi pinaka pramanan jagat makasami. Wah, ini kira ini. Om Saraswati Namastuti Namo Arahantu Anurupini Sri Ratu Karang Sami Bhawantu Ratu, Ratu Sang Hyang Aji Saraswati. Sané prasida katur majeng Ratu, boya ja nénten tios pinaka murdan kagitan titiang niki, mawasta. Oleh tugas rombongan ring bidang bidang rasa di pos 2. Uningayang titiang raris, prasida iriki wénten sané mawasta jagat Bali, punika paridabdab panca datu sané. Sisi kanan. Panca datu punika gumanti ayang dasar paridabdab ring kalané dabdab jagat Bali. Mugi wastu raris jagat Bali pulina punika prasida ajeg, prasida kukuh kawekasan. sami baktiné. Master angkat, Wirawan. Ya, nggih. Rai man, man. Man, aturan rai man. saking Galang Bebanuan, mangda sami nika mriki sané ring Belod. Nunas-nunas tamu sané nénten makta gegawan, mangda mriki sareng sami. Kedung-kedung setiosan ring Pajenengan, raris angkat jeroan. Jero Pecalang, Bebanuan, jangan, tuan-tuané, jangan wénten ring wantilan Belod, mangda sami mriki. Nunas tedung-tedung setiosan ring Pajenengan, rarisang ka jeroan dumun. Sané wénten niki sami mriki. Niki sami mriki, kita wénten genah kali. Ring wantilan duéné wénten genah punika, sami mriki.